Şunca ünlüm varasın, günmüş benim kaldırıda, ansağın kulturda, haydi kız konusunda. Çınıbek atanın evine gelip geldiniz. Kendece! Siz de özgür tamamlarını elçilip Çınıbek atanın evine kengişke gelinizler. Kalayık kalk, toyluk olsun. Ağırgı ağırçoktoy olsun. Ana jigitler toyga qanday daярдыгыңар бар? Şergazi, бүгүнкү тойдун тизгинин sen башкарасың. Toydu başlayın. Көп болот агаларым, ушундай вазифаны мага тапшырганыңыздарга ыраазычылык билдирем. Анда эмесе, урматтуу коноктор, атарытып алыстан келген жалпы калың журт, биз жылдап күткөн, айлап даярданган бүгүнкү тойду баштайын! Çınıbek ata toy kut bolsun. Kılar apa toy kut bolsun. Çınıbek ata